Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan as Sinda ataga Abra. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita iti biyag, barang makaipaay iti adal. Addan asawak, ngem saan kami anaparaburan iti anak. Kat may papan iti daytoy, tinak salaysayan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Sinda, dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nakabisuot ka, Mayet. Apay ka di manen. Awan? Anya nga awan, kat itay ka pa'y anak kami rugrog. Ay! Imbag pa'y dagiti karo ba? Agsasaruno dagiti anak da. Hanggang siyak, awan pa'y uray may samot kuma. Apay, masair kay timbagak. Agpay sumot ngamin, di ka makaputot. Bakit? Saan tangam mo? No asino ka data, tiyada diferensya na. Tadi tapay mat nga ron nagpa-doktor, tadi mo mat nga ron Gaputan mo ka sana kalupas. Awan ti pulimia kasta. Ay kat aguray talata, bakit? Di ta mapukawan ni tinamnama. Adan tulata. Idi pa'y lang ibagbagam ti kasta. Aguray, awan mo mauray ta. Ala, husto daytan bakit? Jak kayat niya grikyarta. Gapulangi ti dayta. Agpada ta ang mangayat unay ang maadan iti anak. Iso asaan arumbang apagsasawanak iti kasta. Amo manang, kaslawan ganas ko na makidanak ni Jake. Ay unay kan ading ko, tilalablabidem mo. Ay, agpay suti bagbagak manang. Isuti pudno marikrik na. Taapay ko ma. Dinak nga ron maipaayan iti anak. Saan mat asigurado nga isuti ayan ti parikot? Gaputa di kay pa'y nagpakita iti doktor. Basta, umapalak unay kan ka manang. Agasam, innam atawanan nga agdandan na kami iti asawak. Ngam di kam pa'y lamaadaan mo iti anak. Saan na pa'y siguro apanawan tapno maadaan kayo iti anak, ading ko. Kaanong tupay ngay? Patgam ngamin ati suhestyon ti asawam. Agpa-doktor kayo, tapno maamuan no asino kada kayo adwa ti adda diferensya na. Masiguradok nga ron asaan asyak manang. Gaputawan kada tayo ti lupes. Amin anak ki asawa kabagyan tayo kat nadanda iti anak. Uwan ading ko, ngam, kasano no adadaduma makagapo, no apay adi kagsikog. Di taman la pagsaritaan daytan manang. Ad-dala maasarap. Miss, ati dupay ti pila. Iso mabayagan ka pa'y nagtakder. Iso asikan ti agtugaw dito yung nagtugawa. Ha? Ado ti agbayad ita iti kuryente. Iso apat check. Mabayag pa iti panaguray tayo. Iso nga itugaw mon. Maunaan ka iti pila sir. Saan na bale, miss? Agyaman na nga rot, sir. Awanan yaman na. Mabalin ka diya maamuan tinagan nyo? Ha? Nagtaarot tayo ti alalaki. Nagbakad ti pamagina. Miss? Sinda tinagan ko. Siyak man ti Brian. Pakayday hawak unay ti panakamamukan ka. Kastakmat kan ka, Brian. Ay, malaman. Dudwa talaang manan diti balay. Huwan garod bakit? Saan mo't nga minasimbang at ninanang? Nadda kumamit ngamin uray may nga anak ta. Dadda kumaliwliwata. Tapno kaslasan ta pimpiman diti balay. Uray kasano ti ayat ko amaadaan ta iti anak. Awan mabalin ko. No kumata mayat ka ngagpakita ta iti doktor, mabalin siguro. Tapno maamuan, no anyaman ti parikot ka data. Ay na,
Kasi ti kanayon nga ibagakken ka, awan pulimi alupes. Iso sigurado asana siya tayan ti problema. Kasano ang masigurado masana si ka? Ni, pagduado anak, Saan met? Ngam tao akla nga masakitan ka dagiti bagbagam. Tasyak met akanayon ti pagpapasulem. Wala pasensyakan. Jak nalapdan ti pagigngagsaw. Aglablabas kamat nga minen no maminsan. oy friend, agsarak kami ka ni Brian lumalam. Ha? Asino dayta? Diyan nga isistorya kitikan ka anam amok, idi na panak nagbayad iti kuryente. Diyan ko nakagwapo. Ay na, excited ako na yan. Ay, unay kan, friend. Addan asawam. Makisinarak ka pailaang. Ay na friend, jakon paluspusan ni Brian. Nainlabak unay kan kuanan. Kan barang ison ti makaipaikan niya kiti kalkalikagumak nga anak. Anya? Kasano nga rod nila kay mo? Agsina kami no, agsina kami. Awam mutlat ganas ko makidundan na kan kuanan. Tadi ka maadaan iti anak. Iso nga agbirok kamatan iti sabali. Wun saan aya ako nada nga anak ti kapatkan? Wen ngam urayam adumteng daytakan ka. Katno talaga adi kay maadaan. Aklunem asipupuso. Saan kat nga agaramid ka iti pagbasulam? Ay, basta. Tulungan nakman kit nga agpili iti isuot ko into malam. Jak amukan ka, friend. Ay, nakulaapan ti panunot mo. Itatay naklon kan. Sapay la kumatandi kag bali o Brian. Wensinda, ikarik deta. Amo matan nga dan asawak. Iso asapay la kuma. Tamaawatan. No bilang di ka maipaaya na kanayon iti oras. Maawatak deta. Ngem sapay la ko ma. Tay paypay sumtiki no nam idi. As sinaamon ti asawam. Tapno datan ti agdan na. Wan, Brian. Urayam dayta. Tanarikat mat na makisina ka dagos kan kuana. Urayak nga adda ti saan mi apag ginaawatan. Taisun ti pagbali nag-arason. Tapno makisina ak kan kuana. Ijayan bangir a kwarto ti pagturugak, chik. Anya? Lumasin ako ni ti pagturugan. Awan mo't latgana sa makikaabayakan ka. Dinak mo't maipaayan iti anak. Unay matunday ta bakit? Day talatan ti bagbagam kanyak. Ngam di mo mat kahit adang ganti suwestyon ko. Ay, basta. Awanin ta dupe asao. Hala, no day ta ti pagragsakam. Nawaya kalatan ang mga ramit iti kayat mo, Sinda. Kadwan na. Awan karba nga mamangtub ngar iti kayat ko nga ramidon. Kan maysa, agsagana kan. Tainton maumaak iti kastoy, makisinakan kan. Anya ka din day ta sasawam. Saan anasayat day ta? Nagkasarta, nagkinarita, nga gan-anos ta. Iso asan ang mabalinyag sinata. Wan, nagkasarta! Ngamsaan mo ta mabalin nga ipilit ko ti makidanakan ka. No talaga saan ako na naragsak iti danam. Imbag man ta na panunot mo ti imay manat. Kailiw ka nga roden ading ko. Di ka mat ngaminin si Marsarungkar iji balay. Makumikumak ngamin. Ay, wang gayam. Apla di mo yung tugot ni baby. Pinaawer ko pailaan ka ni nanang. Tapno nawaya akmat ang agdakiwas. Sa bagay. Kaslaawan nila kay mo Ay, diyak mo ano napnapanan na. Di mo man la dinamag no napanan na? Saan? Awan bibiyang ko no sa di naman ti papapanan na. Ay na, saan anasaya at dayta ading ko. Asawam jay tao. Iso asaan kumamot akasta. Diyak ko na ayayatan ti asawak manang. Iso alimasin nakpayan iti pagturugan. Ay, sabalin ti mapaspasamak kada kayong agasawa. Kasapulan nyo siguro ti mangbagbaga kada kayo. Saan na masapul? Taplano kung ti makisinakan kwa na. Makidan na akon ka ni Brian. Anya? Asino day ta, Brian? Kaya't mo asawan, adda lalakim?
Jakilibak manang. Wan, adda lalaki. Gaputa iso ti pakarik na iti ragsak ken panagayat. Ken barang iso ti makaipay iti anak kanya. Basol dayta. Laglagi po managkasar kayo iti asawam. Basta manang. Saanan nga agbaliw ti pangedeng ko. Ay, unay kan aya ading ko. Dadaal san ti panunot mo. Di ka kumagar aramid iti pagparikutam tumat laeng. Sinda. Mayak anak ko, kaputa kayat ka kasarita. May papanitian niya, tatang. May papaniti na sa otik absat mo kanyak. Imbaga na, gadta ka no lalakim. Kat nakasagana ka pa yan ang makisina iti asawam. Agpanunot ka mamit anak ko. Nagkasar kayo kini Jake. Ita? Si Kama iti agaramid iti pakadadailan ti panagdinayaw. Ay, didak lang amin maawatan, tatang. Naaramid ko ti kasjay, gaputa kayat kumut ti maadaan iti anak. Kas makita yung mat. Awan pa'y anak mi. Idintutan na bayag kami nga agdandan na. Awan ti mapabasol iti dayta anak ko. Tauray ni Jake nga asawam, kayat namit ti maadaan iti anak. Ngam awan met nga road. Iso adi ka kumagar aramid iti pakaisagmakam anak ko. Ken pakaibabainam to. Agsinatan, Jake. Makamu kamutan iti biyag mo, no niya ti aramidem. Saan, Sinda? Saan aday ti solusyon ti amin? No anak ti sapsapulam, agampun talangan. Ampun nga. Di naklapdan iti aramidag. Talaga pumanaw akon. Jak kayat ti ampun. Ti kayat ko, agtao da mismo kadata. Sinda? Sige, mapana kon. Saan? Pangasim. Di naklapdan ko nakmat. Ibatam tahimak. Yag mo tabag ko. Anya? Ibatam tahimak ko nakmat. Kayat mo tagpukapukawak. Sige. Mapankalatan iti kayat mo. Katsapel ako ma. Tagragsak kanto iti sidong ti sabali a lalaki. Dahito ti dagus mo, Brian? Wen, apay ka di? Kunana nalawa. Basit mo da kwarto dahito. Oh, apay ang napauli magkasinda. Ay, kwa. Awan, Brian. Pangikargaak nga itibag ko. E di sumlat ta di tahan. Isimpatan to yung madamdama. Agi na natapay biit. Tagluto tapay iti pangrabiyanta. Uwan, Brian. Brian, ikanak man iti kwarta. Pangaramata man iti kwarta. Igatang ko iti pangkusina Awan asukaran. Mantika kang danduma pa. Unay mo tanti kastoy abiyag, makauma. Babawik anang ikuyog kan ka ditoy. Anya? Wen mat, nadaan nakit din iti responsibilidad adi na oras. Kan pakpakanin. Apay nga yakas sa tibag-bagang Brian. Di mat imbagam idi nga iwanan kan ipatagnak. Iso asimurutak kan ka. Tapnagbiag ta ka sa gasawa. Sumaratan kan! Oh, at iti 150 pesos. Nayunam saan nga umanay dayta? Umanay dayta. Di gumatang ka ti 1/4 kilo nga sukar, 1/4 a mantika, 1/4 nga asin, kan 2 aputad a sabon. Kanji kalakaan a noodles. Ison ti alaam. Anya? Ala, ingkan. Awanan ti adupay asao. Sige nga, Rod. Agyaman naktakinuyog na ka nagpa-check up, Merly. Ay, oray anya pa'y ti inararamid mo. Di ka mabalin alaksiden agayam. Napatagkalat ta kanyak. Agyaman nak, Merly. Oh, apay nga rod nga agsangit ka nga Merly. Siyak matgayam ti adda depresya na. Iso kag siksikog. Anya?
Agbabawi ak, friend. No dim ngagak kumaydi ka ni Jake. Nasakbayag siguro ti amin. Daytan tay ibagbagakken ka idi, Sinda. Ngam di nakmatpatpat dyan. Anya nga ita, nailawan kan ka ni Brian. Uwan nga Rod. Kakasi akit isidong ni Brian. Kaputang imimpod kami. Tawan mo't nga Rod permanente at trabaho na. Isumot lagayam adakkel tinagbaliwan tilangam. Nakutungkan. Saan akas ta ti pamagim idi? Idi adda ka iti sidong ni Jake. Kinapudno na Marley. Adayo ana sing-singpat ni Jake. Nga mabain ako nga agsublikan ko na. Angam, alangan mat nga anusam ni Brian. Panawam kit di dayja a lalaki. Kaasi ka lang iti sidong na. Agsubli ka langan iti ayan ti amham. Marley. Gundaway mo itan apumanaw, Sinda. Baybay amon dagiti kawas mo iti dagusyo ka ni Brian. Agawid ka laangan ijay balayo. Jake. Sinda. Hala, umunag ka. Agyamanak. Anya ti gagaram. Imaya kasi papakumbaba, Jake. Tapno agid daw iti pamakawan kan ka. Kadag iti amin ang nagkurangak. Kan nagbidtutak. Pakawanan na kuma. Nalaos ti babawik gapo iti isusurot ko ka ni Brian. Nang runay dinamuak asyak gayam tayon ti diferensya. Iswasan tamadan iti anak. Amom kati. Anasakita na kiti kastaunay. Tunggal isidir mo kanyak ti kawan ti anak ta. Kinunkunak iti bakik. Ngawan sirsirbik nga asawa. Gaputadyak maipaay ti kalkali ka gumama. Yung si kamat kayam ti ayan ti parikot. Sikat na diferensyana. No kumatadim ngagkay di kanyak. Saan ta siguro ang nagbanag akastoy? Amom kati. Anasakita na kiti kastauna iti naramid mo. Pagawanan na kuma, Jake. Nakasaganak adom nga giti amin ngay bagam. Ngam oray pinasakitan na kiti kastaunay. Awanan kanyak techay. Nakailiw-liwag ako na. Awanan tinaskin na pagdanagampay. Kaputa saanin anasakit tinagam ko kan ka. Napakawan ka na. No kasta. Andanam na maurnos ti amin kadata. Kat mga baruanan ta. Ladingitak, Sinda. Di ka naayayatan. Diyak mairusok. Ti makidinakin ka. Kalpasan na si Murot ka kini Brian. Pangasim ta din akong riribugan pa. Kat sangwam itang tibyak mo. Maodin da ito'y panagkita ta, Sinda. Gapota uray kong ti flight ko. Aga product. Jake, pagkawanan na kuman, pangasim. Ikan nagpaiti may sagundaway. Masaya nga nak itinarakrak nga estado mi iti asawak, Mr. Lonely. Ngem awanen tinaaramidak pay, tadi na kun kayat. Kung kunak iti bagik nga awan serbiti amin, gaputa sa anak lataan na addaan iti anak. Gaputa siyak gayam ti ayan,
ti parikot. Kan nagbaso lakpay. Alakastaan na katagyaman ak unay, to'y pagayam mo, Sinda. Sinda pagayam ko, numaminsan, nasken adenggen tayo met ti suhestyon ti sabali a tao, taamangan no makatulong kada tayo. Kas kuma iti sitwasyon yo nga agasawa, no kumatadim ngagkaidi iti asawam ket nagpadoktor kayo, ti naaman nyo kuma asi kagayam ti ayan ti parikot. Ang mala, nalpasan ti amin. Ket sapay la kuma, tadumdeng tu ti aldaw, ama urnos ti amin iti nagbaetan nyo iti asawam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan ng impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan as Sinda at taga probinsya ti Abra. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong. Kaniti magdireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.